Nou, zordi, ki ou santiman zordi, fer 4 an depi ou'nn arete, eski ou reviv? Mo eta fran. Mwa, seki inn pase, inn pase. E sel zafer mo'nn trouv dan L'Express, ena misie Ram Seegobin, ena enn dimoun Faisal Joorbakwan, li fer enn tre, tre bon analiz. To'nn deza lir poem If par Rudyard Kipling? Sa ki'nn lir la. Tanzantan, sa bann zafer la ki zot bizin lir. Zot pa get telefonn gramatin tanto. Lir sa poem If la. To kone ki li dir ladan? If you meet with triumph and disaster and treat those two impostors just the same, then you are a man, my son. Me lir li net. Dokter Ramgoolam, nou trouv ou koz avek Alan Ganoo souvan, aster, par exanp, zordi dan lakour. Pa souvan, kouma zot dir, kouma zot dir. Politik. Zeneral. Bye.